Madekwana kha ri mbo ḓi lavhelesa nyimelo ya mutsho ya madekwana a ṋamusi. Hu khou vhonala mimuya ine ya khou vhudzulwa nga vhuhali musi ro lavhelesa fhaḽa phendelashango ya vhubvaḓuvha. Ri khou dovha hafhu ra vhona na khonadzeo ya mashotha a si gathi ane a nga kha ḓi pfela-pfela madekwana ano. Musi dovha hafhu ra lavhelesa fhaḽa zwipiḓani zwa devhula nahone ri khou vhona hu na makole o tibaho ya dovha hafhu aiwa i nga kha ḓi pfela-pfela hafhu. Vhukovhela hone a hu na mvula ine ya khou vhigwa fhedziha kha ri lavhelese uri matshelo hone ḽi ḓo tsha ḽo ima nga tshivhumbeo-ḓe. Nyimelo ya mutsho ya matshelo i khou dovha hafhu ya sumba hu si na mvula ine ya khou vhigwa fhaḽa vhukovhela fhedziha ri khou dovha hafhu ra vhona ri khou vhigelwa mimuya mvula kana mvula dze dza khou fhelekedzwa nga zwirulu dze dza khou dovha hafhu dza fhelekedzwa na nga mimuya ine ya khou vhudzulwa nga vhuhali fhaḽa phendelashango ya vhubvaḓuvha. Musi ri tshi gonya ri tshi ḓa devhula hone aiwa ri khou dovha hafhu ra vhona hu nga kha ḓi vuwa hu na makole o tibaho ya phela-phela. Kha ri mbo ḓi ḽi mona ri lavhelese dzi temperature dza madekwana ṋamusi. Kha ri thome nga vunḓu ḽashu ḽa ngeno Gauteng hune ra khou vhigelwa hone mutsho wavhuḓi vhukuma ḓoroboni ya ngei Pretoria a tsina ngei Springs dzi ḓo gonya dzi temperature swika fhaḽa kha 28 Bronkhorstspruit ndi 28 nahone musi tshi lavhelesa fhaḽa muḓini wa Johannesburg nahone aiwa ri khou vhona nahone hu mutsho wavhuḓi vhukuma Vereeniging ndi nga kha ḓi vuwa hu na makole o tibaho ya dovha hafhu ya phela-phela. Kha ri mbo ḓi tsa ri ye fhaḽa hayani ḽivhonḓoni ḽa Limpopo hune ra khou vhona hone mutsho wavhuḓi vhukuma u tshi khou vhigwa nahone fhaḽa ḓoroboni ya fhaḽa Musina tsini na Polokwane nahone ri khou vhona u mutsho wavhuḓi vhukuma ḓoroboni ya Tzaneen nahone aiwa ri khou vhona dzi temperature dzo gonya dza swika fhaḽa kha 25 Burgersfort ndi 29 Giyani ndi 29 musi ri tshi lavhelesa fhaḽa Thohoyandou nahone aiwa dzi ḓo gonya dzi temperature dza swika fhaḽa kha 27 musi ri tshi ya vunḓuni ḽa Mpumalanga hone ri tshi lavhelesa fhaḽa muḓini wa Carolina aiwa ndi mutsho wavhuḓi vhukuma madekwana a ṋamusi Mkhondo hone aiwa khou vhona u tshi nga kha ḓi vuwa hu na makole o tibaho ya dovha hafhu ya pfela-pfela. Kha ri mbo ḓi ya vunḓuni ḽa KwaZulu-Natal hune na hone fhaḽa ḓoroboni ya Vryheid, Ulundi, Richards Bay na fhaḽa Durban ndi hune ra khou vhona hone mutsho wa mvula u tshi khou vhigwa madekwana ano. Kokstad na hone dzi ḓo gonya dzithempheretsha dza swika fhaḽa kha 21. Musi ri tshi ya vunḓuni ḽa Eastern Cape na hone ndi hune na hone ra khou vhona mutsho wa mvula u tshi khou vhigwa samusi ri khou vhona na fhaḽa Maletswai dzithempheretsha dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 31, Mthatha ndi 23. Kha ri mbo ḓi ya vunḓuni ḽa Western Cape hune na hone ra khou vhona hu tshi nga kha ḓi vuwa hu na makole o tibaho fhedziha A hu na na shotha zwaḽo ḽine ḽa khou vhigwa. Aya makole a nga kha ḓi balangana musi ḽi tshi ṱavha. Musi tshi lavhelesa fhaḽa vunḓuni ḽa Northern Cape nahone ndi hune ra khou vhona hone aiwa mutsho wavhuḓi vhukuma u tshi khou vhigwa fhedziha a hu na mvula ine ya khou vhigwa. Sutherland dzithemberetsha dzo gonya dza swika fhaḽa kha 28, Calvinia ndi 31, Upington ndi 28, Kuruman ndi 32, Kimberley hone aiwa ndi 33. Kha ri mbo ḓi ya vunḓuni ḽa fhaḽa Free State nahone hune nahone ra khou vhona aiwa hu na makole o tibaho madekwana a ṋamusi matshelo ḽi tshi tsha aiwa nahone i nga kha ḓi pfela-pfela vunḓuni ḽa North West nahone ri khou vhona mutsho wavhuḓi vhukuma. Vryburg a tsini ha na fhaḽa Taung. Heḽino ndi komba-komba. Kha vhe madekwana avhuḓi. Ah.